Ntshe yuav muab koj nco nco mus txog thaum twg ntshe tias neeg no tsis muaj dua ib zaug ntxiv lawm. Kuj yog ib txoj dab neeg nkauj nraug tu tu siab uas tuaj ntawm ib tug tij laug tuaj. Tus tij laug no nws kuj tau hais tias lub sij hawm caij nyoog thaum xyoo 2006 rau 2007 ntawd, ces yog lub caij 12 hlis ntuj uas peb Hmoob tab tom noj paj tsiab peb caug. Thaum no kuv thiaj li tau mus ncig pov pob rau sab ciam teb Nyab Laj. Ces kuv kuj mus pov pob ncig ib lub zos dhau ib lub zos mus nrhiav hluas nkauj. Thaum no kuv thiaj li tau los mus pom tus hluas nkauj lub npe hu ua Kab Nplias nyob rau ntawm lawv lub zos no. Kab Nplias yog ib tug neeg uas tsis loj tsis siab thiab Kab Nplias yog ib hom neeg uas nqaij dawb dawb, ntsej muag soob xais, hais lus luag ntxhi kab lias tom txij nkawm. Nws hais lus dab tsi nws kuj mam xav mam hais thiab nws hais zoo zoo tshaj plaws. Thaum no kuv pom dheev Kab Nplias mas kuv nyiam nyiam Kab Nplias heev na. Ces kuv kuj tau los nrog Kab Nplias pov pob tau peb hnub, ces kuv ho mam li rov qab los tsev. Thaum kuv los txog tsev ces luag tej mus pov pob rau ub rau no los kuv yeej tsis muaj siab yeej tsis qab siab mus pov pob. Kuv yeej xav ntsoov Kab Nplias rau hauv kuv lub paj hlwb. Kuv pw hmo ntuj ces kuv yeej ua yog toog npau suav pom Kab Nplias. Ho nruab hnub ces kuv yeej pom Kab Nplias ua zem zuag nyob ntawm kuv lub zais muag. Kuv lub siab ua ntxooj nyem xav raws Kab Nplias xwb ces kuv los nyob tau peb hnub kuv lub nyob tsis tswm. Kuv thiaj li tau rov qab mus ntsib Kab Nplias rau puag nram Kab Nplias lawv lub zos. Thaum no kuv rov qab mus nrog Kab Nplias tham tau ob hnub ces kuv mam rov qab los tsev. Ces Kab Nplias wb txij ntawd los ces wb kuj muaj kev nkauj kev nraug zoo zoo tshaj plaws li. Ho Kab Nplias tus niam hlob lawv kuj muaj ib lub xov tooj uas nyob rau hauv lawv tsev. Tab sis sij hawm ntawd ces cov xov tooj hu no, koj tsis tawm npav li tam sim no na, koj hu ces yeej yog tias mus them nyiaj hlis nkaus nkaus rau sab tod xwb. Ces koj hu xov tooj rau ces lawv mam li mus hu lub zos no hais tias nws muaj ib tug txheeb ze hu tuaj rau lub xov tooj no, ces lawv mam li mus caum. Thaum no Kab Nplias kuj hu los mus sib tham rau lub xov tooj ntawm no. Wb kuj tham ua ntu zus los mus ces twb rov qab los txog rau xyoo 2007 los rau 2008 ntawd. Ces rov qab yog lub caij uas noj peb caug ces Kab Nplias lawv thiaj li tau tuaj mus ua si nyob rau pem peb no. Lawv kuj tau tuaj ncig pov pob nyob ze ze rau ntawm peb no ces Kab Nplias kuj tau hu rau kuv hais tias Kab Nplias tuaj ua si pem tshav pob. Thaum no mas kuv zoo zoo siab tshaj plaws li, kuv kuj xav rawv hais tias yog Kab Nplias tuaj lawm ces kuv yuav tau nrog Kab Nplias ua ke. Thaum no kuv ib co kwv tij peb sawv daws peb thiaj li tau mus nrhiav Kab Nplias lawv tim tshav pob. Kab Nplias lawv ob peb leeg viv ncaus lawv kuj tuaj thiab na, ces peb ob peb leeg kwv tij los peb kuj tau mus. Kab Nplias wb ua ke nraim xwb. Thaum los mus pom Kab Nplias ces Kab Nplias peb kuj mus rau ub rau no los Kab Nplias wb yeej mus ua ke ib ntxaig rau ub rau no. Ces kuv ib niag tij laug uas yog cov tij laug kwv tij kuj tsis txheeb na, tsuas yog ib xeem ua ke xwb. Ces nws pom Kab Nplias nws nyiam nyiam Kab Nplias tas zog, tab sis nws ua txuj los mus tham Kab Nplias lawv ib tug viv ncaus. Ces nws kuj los mus pom Kab Nplias lawv qhov chaw nyob, ces hmo ntawd kuv kuj tsis tau mus lawm, kuv kuj hais rau Kab Nplias hais tias peb ho muaj ib tug txiv hlob es lawv tus tub ho yuav nyab los ces peb ho yuav mus koom lawv lawm, es hmo ntawd ces kuv yuav tsis tau mus tim Kab Nplias lawm. Thaum no tus kwv tij no mus txog ces cas ua li tsis pom kuv mus. Ces nws thiaj li tau nrog Kab Nplias los mus sib tham ob peb los, ces thaum no Kab Nplias tawm los mus nqa taws rov qab los rauv rau lawv ntes, ces nws cia li tawm plaws nws cia li muab Kab Nplias zij los lawm xwb. Thaum muab Kab Nplias zij los lawm ces hmo qab kuv mam li mus na. Kuv mus txog ces lawv kuj hais rau kuv hais tias Kab Nplias twb yuav txiv lawm, ces kuv kuj nug hais tias yuav leej twg. Ces Kab Nplias lawv cov txheeb ze kuj qhia hais tias yuav ib tug kwv tij uas peb twb ua ke mus saib Kab Nplias lawm. Ces lawv mam li qhia lub npe, thaum no kuv hnov dheev mas kuv mob mob siab tshaj plaws li, thiab chim siab tshaj plaws. Kuv quaj li quaj xwb, kuv rov qab los txog tsev kuv xav rawv Kab Nplias mob mob siab tshaj plaws li. Kuv niam thiaj tau hais rau kuv hais tias kom kav liam, tej zaum yus tsis yog tus nws xaiv, es nws thiaj li tsis yuav yus los kom kav liam, hluas nkauj muaj coob muaj ntau mam li mus nrhiav dua. Ces thaum no Kab Nplias cia li los yuav peb ib tug kwv tij ntawd lawm. Lawv los hu plig nyab tshiab peb tag kis lawv kuj tuaj hu kom peb mus koom ces kuv chim chim heev kuv yeej tsis kam mus koom li. Kuv niam lawv thiaj li mus koom xwb na, ho thaum ua rooj tshoob ces lawv tuaj thov kom kuv mus ua tus tub phij laj los kuv yeej tsis kam li. Kuv chim chim heev thiab kuv mob mob siab rau kab nplias ces kuv yeej tsis kam mus ua phij laj rau lawv rooj tshoob, yeej tsis kam mus koom rooj tshoob no. Kuv xav raws kab nplias xwb, xav thaum twg ces quaj thaum ntawd thiab yeej kawg vwm xwb. Ces twb dhau los tom qab no kuv mam li ua ib siab tseg zuj zus kab nplias, kuv mam li tsis nco kab nplias zuj zus, kuv mam li los mus tham kuv tus poj niam tam sim no uas kuv yuav. Ces kuv mus tham tham kuv tus poj niam tau ib ntus kuv thiaj li ua siab los yuav kuv tus poj niam no lawm. Tab sis niag kwv tij ntawd yog ib tug neeg uas liam thiab tsis muaj siab muaj ntsws. Nws yuav kab nplias los tau plaub lub xyoos los tsib lub xyoos xwb, thaum no kab nplias kuj los muaj ob tug me nyuam. Ces nws pib ua phem pib lim hiam lawm na, pib quav yeeb quav tshuaj, thaum no chim chim tshaj plaws li. Kab nplias ces nws txom txom nyem heev na, niaj hnub nruj taw mus rau ub rau no, peb sawv daws kuj koom ib txoj kev mus liaj mus teb ua ke. Es yus pom kab nplias los yeej tsis zoo hais lus li, es koj tsuas tau ntsia xwb. Ho pom lawv cov niam tub mus ko taw es tej hnub koj caij tsheb, koj xav xav thauj nws los yus nim hais tias kom kav liam es txhob thauj. Ib tsam yus thauj ces nws niag txiv ho nim xav tias yog yus rov qab nyiag tham, vim rau qhov nws thiab yus yog qub nkauj qub nraug. Ces kuv hlub kab nplias npaum li twg los kuv tsuas nyob ib cag ntsia xwb thiab yeej tsis zoo nroo tawm li. Thaum no kab nplias tus txiv ces pib tsim kab nplias zuj zus qhov ntawd los lawm. Ces kab nplias txom txom nyem tshaj plaws li thiab nws quav yeeb quav tshuaj ces ib hnub quav loj zuj zus tuaj. Ces kab nplias nws thiaj li tau khiav nkauj fa, thaum no kab nplias khiav thiab khiav ces kab nplias thiaj li tau nrauj nws. Thaum kab nplias nrauj nws tag nrho ces kuv zoo zoo siab na. Kuv yeej xav hais tias kab nplias nrauj tag lawm ces kuv yuav rov qab mus tham kab nplias es zaum ob no kuv yuav rov qab los yuav kab nplias ua kuv tus. Es txawm hais tias kuv poj niam no nws tsis yuav kuv los kav liam, es txawm tias nws nrauj kuv los tsuas kom kuv rov qab tau los yuav kab nplias, es kab nplias thiab kuv wb tau ua txij ua nkawm dua zaum ob xwb ces kuv yeej zoo lub siab. Thaum no kuv rov qab nyiag kev toj kev thu rov qab mus tham. Wb rov qab sib thu npaum qub thiab thaum no muaj Facebook lawm. Ces kuv kuj thov kab nplias tus Facebook ces kuv kuj rov qab tham tham kab nplias sau ntawv rau kab nplias. Mas txij ntawd los ces kuv yeej tsis tshua quav ntsej kuv poj niam lawm na, ho kuv poj niam nug kuv hais tias kuv mus dab tsi los kuv tsuas hais tias kuv mus hauj lwm mus kwv mus tij. Thiab tej thaum ces kuv kuj dag kuv poj niam hais tias kuv mus rau qhov no ces kuv thiaj li zoo hu xov tooj mus nrog tham. Txawm kuv tsis mus cuag ntawm tsev los kuv yeej hu xov tooj mus nrog kab nplias tham thiab. Tej lub sij hawm ces kuv kuj tau hu xov tooj kom kab nplias tuaj mus ntsib kuv es wb mus ncig ua si. Ces kab nplias yeej tuaj nrog kuv mus ua si rau ub rau no, wb tham zaum ob no mas tseem dai siab tshaj yav tag puag thaum wb tseem yog hluas nkauj hluas nraug es wb sib tham. Thaum no tham zoo heev lawm lauj, kuv yeej xav hais tias yog hais tias kab nplias kam yuav kuv ces kuv yeej yuav xwb. Es txawm kuv poj niam tsis kam kuv yuav los ntshe kuv yuav nrauj ncua kuv poj niam thiab kuv yeej tsis nco kuv poj niam li. Ces wb twb sib sib tham los tau ib lub xyoos lawm na, ces kuj rov los txog kiag tau thaum xyoo 2016, 17 ntawd. Ces thaum no kab nplias nws kuj ho tham tham hluas nraug nyob rau hauv Facebook. Ces nws kuj tham tau ib tug tij laug uas yog kab nplias tus txiv tam sim no nyob rau sab Npom Kaub ntawd. Ces kab nplias tham tham kab nplias tus txiv no thiab kab nplias ho kuj tham kuv. Thaum no noj peb caug ces kab nplias tus txiv no nws thiaj li tau los sab Npom Kaub los ces los pom kab nplias. Nws kuj nyiam nyiam kab nplias kawg nkaus li ces nws thiaj li tau los nqis tsev hais lawm. Thaum nws los hais tau es kab nplias nrog kiag nws mus lawm, thaum no mas kuv haj yam mob siab, kuv poj niam hais lus rau kuv mas kuv twb tsis xav teb kuv poj niam li. Thaum no ces rov qab los vwm hlub zaum ob mas tseem vwm loj tshaj thawj thawj zaug lawm na. Thiab haj yam mob siab, nim xav ntsoov hais tias kab nplias cas koj yuav siab dub ua luaj li. Es koj nim los dag dag kuv kom kuv nco koj, es koj twb los dag kuv ib zaug. Es kuv twb mob mob siab txaus, cas zaum ob no koj tseem haj yam los ua rau kuv haj yam dai siab rau koj. Thiab nim los yug tag ib ob tug me nyuam no es nim yog ib tug neeg laus taws tuaj ntsia nws mas nws haj yam zoo nkauj tshaj qhov qub lawm. Kab Nplias ces nyob rawv ntawm kuv lub zais muag xwb. Es ntshe Kab Nplias yeej tsis paub hais tias kuv hlub Kab Nplias. Thaum Kab Nplias mus yuav txiv no, ces kuv tau hu xov tooj nrog Kab Nplias tham, ces Kab Nplias kuj hais rau kuv hais tias kom kuv ua ib siab ntawm Kab Nplias nkawd thiab kuv, ces tsuas yog ib zaj dab neeg dhau rau ntawm wb lub neej xwb. Es kuv twb los muaj kuv poj kuv sev, kom kuv kav tsij los hlub hlub kuv poj kuv sev ho ntawm Kab Nplias. Ces Kab Nplias yuav ua ib siab los mus yuav Kab Nplias tus txiv no, Kab Nplias yuav sau siab los mus hlub Kab Nplias tus txiv. Es Kab Nplias yuav tsis nco txog kuv lawm, wb txoj kev nkauj kev nraug yav tag ces muab tsuj ntawm taw es kom txhob nroos tawm. Es yog tias kuv muab nroos tawm ces ib tsam kuv poj niam paub hais tias wb yog qub nkauj qub nraug es wb rov qab los sib tham, ces thaum no kuv poj niam tsis xav hlub kuv. Es kom kuv ua ib siab ho ntawm Kab Nplias, ces Kab Nplias yuav ua ib siab thiab Kab Nplias yuav muab kuv block tawm hauv Facebook. Es Kab Nplias yuav ua ib siab tsis nco txog kuv lawm, ces txij ntawd los Kab Nplias kuj nrog kuv tham tham ntawd tag, ces Kab Nplias kuj muab kuv block lawm thiab. Kuv rov qab mus ua kiag ib tug fej tshiab, kuv rov qab los add los thaum no tsis txais kuv lawm, ces kuv thiaj mam li paub hais tias yog Kab Nplias tsis kam txais kuv los yog hais tias Kab Nplias twb mus hloov tus fej tshiab lawm. Twb ntev ntev los rau tom qab no, ces kuv mam li pom Kab Nplias thiab Kab Nplias tus txiv nkawd ua ib tug Facebook tshiab, ces nkawd twb rov qab los mus muaj ib tug me nyuam. Nkawd kuj los ua lub neej sib sib hlub lawm. Ho ntawm kuv thiab kuv poj niam wb ces wb nyuam qhuav los muaj ib tug me nyuam uas yog kuv tus ntxhais tam sim no. Tam sim no kuv tus me ntxhais no ces nws tseem nyuam qhuav muaj 3 xyoo ntau no xwb. Es zaj me no ces kuv tsuas muab coj los tham txog Kab Nplias wb txoj kev nkauj kev nraug es kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Es txawm hais tias koj tsis yuav kuv los koj mus ua lub neej lawm ces kuv tsuas thov kom koj ua lub neej sib sib hlub. Ces kuv twb nrog koj zoo zoo siab tab sis ntawm kuv ces koj nim muab kuv tso cia rau ib sab ntuj. Es ntshe kuv yuav muab koj nco nco txog hnub uas tsis muaj kuv. Es ntshe kuv yuav muab koj seev ub iv mus rau txhua txhua txhia qhov chaw li Kab Nplias. Es yog koj tau mus ua koj lub neej lawm ces kav tsij rau rau siab mus hlub koj tus txij tus nkawm es neb thiaj li nyob tau kaj siab lug. Ho ntawm kuv ces koj xam hais tias yog ib vuag dhau xwb. Yog li kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau koj tus tij laug uas koj txoj dab neeg es koj muab rau kuv tham. Ces txawm tias kuv yuav muab tham tau tom ntej tom qab xwb los koj tus ua tij koj ho zam lub txim pub rau kuv. Es txawm tias kuv yuav tham tsis tau raws li koj lub siab xav, tham tsis tau raws li koj lub siab nyiam los koj ho zam lub txim pub. Es txog thaum kawg no kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau tag nrho nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws, es nej ho los koom koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no. Es tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es peb mam li sib ntsib nyob rau zaj tshiab. Sawv daws nyob zoo.